Qaqortumi ujakkaarluni nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi peqataasut tamakkerlugit 142-suni unamminerit ullumi aallartillualaavipput. Sila nuannertorujuusinnarluni ima anorlileriataarami. Taavalu aqqutaa narsaannangajalluni taannartaa pikkunalaarpoq, ajaappiarsornartorujussuuvoq. Kisianni nuanneqaaq. Inuugujoq, Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Puisilli amiinut tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Puisit amii pillugit suliniuteqarnermi Kalaallit Nunaat ikinngutitut taaneqarsinnaasumik suleqatissarsivoq. Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius nunatsinni tikeraareersorlu puisit amiinik avammut nioqquteqarnermut aaqqiissuteqartoqartussanngorpoq. Iluliarsuit silallu pissusia sammineqarput. Laurent Fabius tikeraarnerani aamma uku pineqarput. Nunatsinni pissutsit qanoq sunniuteqarnerat taavalu piujuaannartitsinermi toqqammaveqarluni piniarnerup ingerlannera taanna sakkuiuartariaqarparput iluatsinnissaanut, una sulineq imaasiallaannaq angusinnaanngilarput kisianni soorunami sunniiniarneq ingerlapparput. Mersortarfillu neriuuteqalaarsinnaanngorpoq. Puisit amii pillugit killilersuinerup kingunerisaanik piniartunut kingunipiluutai franskit nunanut allanut ministeriata paasisaqarfigai. I want to be honest, it's not a problem I was knowing very, very, very well because, Unneqqarissaguma ajornartorsiutaasoq ilisimasaqarfiginngilara, kisiannili paasisaqarfigilluarpara. Clear way. Puisit amiini avammut niuerneq pillugu akerliunermut ilisimasakinneq ilaatigut matumani nassuiaatissaavoq. Det, der er målet, det er jo, at Grønland kan få Kalaallit Nunaata puisit amiinik Europamut tunisaqarsinnaajuarnissaa siunertaavoq. Tamannalu ajornakusuussaaq. Nunarpassuaqarpormi akerliusunik nunalli pissaaneqartut peqatigalugit soorlu franskit peqatigalugit aaqqissuteqarfigisinnaavarput. Franskillu ministeriat oqaaseqarnissaminut mianersoraluartoq oqariartuutigineqartoq paasilluarpasippaa. I hope that we can Isumaqatigiittoqarneratigut aaqqissuteqartoqarnissaa neriuutigaara. Aaqqissutissaq sunarpiaassanersoq oqaatigisinnaanngilara, ajornartorsiulli pillugu eqqummaariffiginerulerpara. The problem here. Det er en vigtig allieret i den kamp, Puisit amiinik EU-mut tunisaqarnerulernissamut anguniagaqarnermi Kalaallit Nunaat Danmarkilu peqatissaqalerluta isumaqarpunga. Taavalu meeqqat atuarfii pillugit nalunaarusiamut oqallisaasimut saassaagut. Nalunaarusiami ippassaq Qummersumi paasinarsivoq ilinniartitsisut pikkorissartinneqarnissaminnut kissaateqartartut. Ilinniarfissuarmili ilinniarneq allatut ingerlalernikuuvoq. Ilinniartut naammassigaangamik misigisimagunik atuartitsinissaminnut sakkussaassuallutik ilinniaqqissinnaanerat periarfissaavoq. Tamannalu aamma aasumut ilinniartitsisunngortussamit atorluarniarneqarpoq. Nukannguaq Berglund aasamut ilinniartitsisunngortussaavoq. Misigisimavorli atuartitsinissaminut ilisimasani suli killeqartut. Vikariunikuugama ilinniarnerinni. Tassani misilittagaqareerlunga atuartitsinermut qanoq ingerlasinnaasoq. Taavalu praktikkerninni malugisinnaagakku suli ilikkagassakka amigaateqartut. Taamaallunga pædagogisk psykologi ingerlaqqinniarlunga kandidateqqinnuteqarpunga aasarumut. Misigigama atuartut immikkut pisariaqartitsisut suli paasinissaannik sakkussakka ikippallaartut. Ilinniartitsisutut naammassineq imaanngilaq sunik tamanik ilisimasaqalerneq. Ila oqarsinnaavugut una ukiut sisamat ilinniarfiuvoq. Inuusuttunnguullutik maanngartarput. Taavalu aqqusaagassarpassuaqartarlutik, ilinniagassarpassuaqartarlutik. Suna tamaqqinnaat itisuumik ilinniarfigisinnaanngilaat. Kisianni Taamaammat ilinniaqqiinerit, ilinniartitseqqinnerit, kursusertitsinerillu taakku ingerlajuartussaasutut inissisimapput. Tamakkua eqqarsaatigalugu. Nukannguup maluginiarsimavaa ilinniartitsisutut piginnaasat assigiinneq ajortut. Taamaasillunilu pikkorissartuarnissaq avaqqunneqarsinnaanngitsoq oqaatigalugu. Malunnartarpoq soorunalimi qangalili ukiorpassuit qaangiuttut ilinniartitsisunngortut, qanittumillu ilinniartitsisunngortut pissusaa atuartitsinerit allarujussuusoq. Taamaammat taakkua pillugit pikkorissarnissaq pisariaqartoq ilinniartitsisutoqqanut. Qulaarpaa unnuk manna qanoq-oqareerpat atuarfiit pillugit naliinermi nalunaarusiaq pillugu itinerusumik sammisaqarfiussaaq. Sillimasertannginnermut imaluunniit sillimasertarneq imminut iluaqutissartaqartoq ikuallattoortoqartillugumi tillinniartoqarsimatillugu imaluunniit erngup aqqutaanik ajutoortoqarsimatillugu indboforsikringimik taaneqartartumik sillimasersimagaanni annaasat naliliiffiginerusutut taarsiivigisoqarsinnaasarpoq. Sillimassisarfiit sorliunersut apeqqutaallutik sillimaseriaatsit akitigut nikingassuteqartarput. Ikuallattoqarsimatillugumi tillinniartoqarsimatilluguluunniit sillimaserniaraanni ukiumut 1100 koruuniniit 2300 koruunit tungaanut akeqarsinnaasarpoq. Nammineq pigisat annaanerisigut sillimasersimaneq inuit ilaannut, imaluunniit sillimasersimannginneq inuit ilaannut akisunaarneqarsinnaasarpoq. Sillimassisarfiillu paasiniaavigaagut. Inuuneq sungiusimasaq tassanngaannaq mumissinnaasarpoq. Ullormiit ullormut inuuneq allanngorsinnaavoq, pigisatit nuannarigaakkatit ippassaammat pigisimasatit aqaguani annaasinnaagakkit. Sillimmasiorsimagaannili pigisanik annaasaqarneq oqinnerulersinnaavoq. Pissarsiareqqinnissaat aningaasartai nammineq nammannginniassagaanni. Soorlu sillimmasiorsimaneq pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu ikuallattoornermi, tillinniarfigitinermi, imermik ajutoorsimanermi, taakku taarsiivigineqarsinnaagamik aningaasanngorlugit. Kalaallit sillimasertarnissartik eqqumaffiginerulersimagaat oqaatigineqarpoq. Sillimasertarnerli pitsaanerusinnaasorineqarpoq. Imatut aporfissaqanngilaq, tassa nammineq aalajangigassaagami, immaqa taanna aporfissaq annerpaavoq sillimassiisarfimmut attaviginissaq. Hvad dækker den? Hvad kan den omfatte? Sillimasertannginneq aamma takornartaanngitsoq sillimassiisarfimmiit allamit aamma maluginiarneqarpoq. Men jeg har jo også kendskab til, at der er nogen, der ikke har forsikring, og det er jo noget, man hører om. Sillimaserneqanngitsunik inuppassuaqartoq ilisimavara. Ajortoqassagaluarpammi sillimasiinerup qanoq pingaartiginerata paasissutissiissutigineqarnissaa apeqqutaalluinnarpoq. Forsikring, hvis det uheldet skulle være ude. Sillimmasiisarnerli akisuallaarsorinneqarsinnaanerluni. Nej, det kan man jo ikke sige, hvis man kan lave en forsikring mellem 3 og 5 kroner om dagen. Naamik, soorlu ullormut agguaqatigiissillugu 3-5 koruuniiginnarluni sillimasersinnaagaanni taamatut oqartoqarsinnaanngilaq. Sillimaserneq akisuallaarneqarneqarsinnaanngilaq, inisseeqqikkallarnermummi akiliutit ullormut 1000 koruunimiit 1200 koruunit angusinnaasarpai. Utaqqiisaasumillu inissiisoqarsimatillugu ukiup affaa tikillugu sivisusinnaasarpoq. Taamaammat sillimasersimannginneq akisunaarujussuarneqarsinnaavoq. Royal Arctic Line aggustip aallaqqaataa aallarnerfigalugu nutaamik pisortartaalerpoq, pisortanngussalluni Narsarmiu Verner Hammeken. Ukiuni kingullerni 14-ini Royal Arctic Linemi pisortaq Jens Andersen soraarninngortussaq taamaasilluni Verner Hammekenip paarlattussanngorpaa. Verner Hammekenip pisortanngornissaa qilanaaqaarput, pisortanngortussarlu maannakkut pisortanngornissaminut piareersalereersoq Royal Arctic Linep siulersuisuini siulittaasoq Kuno Fencker allappoq. Umiarsuarmut ilaalluni takornariamut ataatsimut akitsuut 525 koruuniusoq naalakkersuisooqatigiinnit atorunnaarsinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Takornariamut akitsuut atorunnaarsillugit paarlattuanik umiarsuup angissusia aallaavigalugu umiarsualivissinermi akitsuusiisalernissaq naalakkersuisooqatigiinit siunnersuutigineqarpoq. Takornariamulli akitsuutip atorunnaarsinneqarnissaanut siunnersuut naalakkersuisunut illuatungiliuttunit, tassa Partii Naleqqamit taamatullu Inuit Ataqatigiinnit akuersaarneqanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Qaqortumi ullumi avannamik anorsaartukasiugaa sisoraatinik ujakkaarluni pissartanngorniunnerit aallartiinnaqaat. Arnat inersimasuni 10 kilometerimut, taamatullu angutinut inersimasunut 15 kilometerimut isorartutigisumik unammimmata ilimagineqareersutut pissartanngortoqarpoq. Meeqqat unamminerat ulloqeqqata siorna qulinut aallartimmat anoreqanngeriarluni. Ataatsinut inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu ujakkaarlutik unammineri aallartimmata avannamik anorsaartukasinngoreersimavoq. Martin Møller, NSB Nuuk. Angutit inersimasut unammineranni ilimagineqareersut Martin Møller NSB Nuummeersoq 15 kilometerimut unamminermi nunatsinni pissartanngorpoq. Det er modvind den ene vej, og så medvind den anden, så der er sådan ligesom Aqqutaata affaa anori assorlugu uternermilu killormut sakkortulaarpoq. Ingammik naggammik kaajallakkatta assorlugu qasuvunga. Illinerit aamma apummit teqqarfigineqarsimagamik ersigunnaalaartarsimagamik. Arnat inersimasut unammineranni marluinnaat peqataammata aamma ilimagineqareersutut Andreas Sørensen ASP Aasiaat pissartanngorpoq. Sila nuannertorujuusinnarluni ima anorlileriataarami. Taavalu aqqutaa narsaannangajaalluni taannartaa pikkunalaarpoq, ajaappiarsornartorujussuuvoq. Kisianni nuanneqaaq. Qujanartorujuuvoq Qaqortumi misiliilaarluni. Avannamik anorsaarnera unammisut ilaannut assoroornarsimavoq. Suut naggataatigut sunniuteqarpoq, løjpe ersigunnaamisaarlutik pipput. Taamaattumik ilaatigut løjpemi anillaatilaarluni ajaappiarsorluni aamma ajunngilaq. Den er mest flad, så det var mest daning. Manissuinnangajaavoq aalajangersimasumik manissaateqarnanga ingerlaarpunga. Kujataa sisoraatinik pissartanngorniuffigalugu allaanerussuteqarpallaarsorinеqanngilaq. Ja, men nu er forholdene jo ligesom det plejer at være. Det er nogle Pissutsit allaanerussuteqanngillat, qulit angullugit issippoq, aputigissaarpoq, ajunngilluinnarpoq. Soorunami manna narsaanerujuuvoq, Aasianni qummukajaqqaarnerulaarluni pivoq. Kisianni aamma ajorinnangassaanngilaq imaallaat misilipparput. Qaqortumilluta aatsaat ataartartuuleramali Qaqortumi misiliuvoq. Nuanneq. Qaqortumi suleqaterput Jørgen Simeonsen toqqaannartumik maannakkut Qaqortumi attaveqarfigaarput pissartanngorniuttunik malinnaavoq. Unamminerit Jørgen maannamut qanoq ingerlappat? Ja, tassa ulloq siulleq ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Soorlu takusinnaasassisut avannikuukkaluaqisoq meeraq ataaseq eqqaasanngikkaanni uniinnarsimassinneq tamarmik apuupput. Taava uani issiaqatigivakka, imaluunniit nikerfaqatigivakka sisorartartut kattuffianni. Taava ujakkaarnermi immikkoortortoqarfimmi siulittaasoq Flemming Enekvist. Illit qanoq nalileerusussinnaavit, qanoq ullumikkut ingerlavisi? Tassa ullumi unammineq ajunngitsorujussuuvoq, pissanganarsimavoq qanoq løjpe nutaaq, unammiffiup nutaaq, qanoq isummerfigissanera unammisartut assorujussuaq tigulluarpaa aamma takutippaat siullermik nunatsinni pissartanngorniunnermi klassiskerfimmi ajaappiarsuunnarluni kingumooqateqarnini siulliit marluk naammassigaat tassa. Taamaalilluni takutippaat taakku unammisartuutigut aamma nukkakkiartuunnalersimasut allalulli nunarsuarmi pitsaanerpaani aamma taamatut iliartortut klassiskimi ajaappiarsuunnarluni apuuttoqartalersimasut aamma nunatsinni taama pissartanngorniunnermi takusippaa. Yes, taava Ilulissaninngaanniit ilissi Ilulissani sisorartartut peqatigiiffiat ISP. Tassa 23-llusi maanngarpisi, qanoq ippa? Ingerlanerput manna assorujussuaq alutornarpoq, unammiffipput, allaanerulaaraluarpoq, manissuinnaalluni. Kisianni ajunngeqaaq, unamminarpoq anorlernera. Kisianni tamatta ajunngitsumik ingerlaarpugut. Ja, tassa oqaloqatigivarput Rie Jensen, ISP Ilulissat. Flemming Enekvist, tassa 142 peqataasussaapput, angallanneq peqqutaalluni ilaatigut soorlu kinguaattoortoqalaannguatsiartoq. Tassa soorunami sila unamminartarput taamaalinnerani ukiup, taamaattumik uku aqagu SSP-miut kingulliit angutissapput taavalluli unammersuarneq tamakkiisumik peqataasussaat tamarmik angutissallutik aqagumiit, taamaattumik unammineq ataaseq annaavaat, sinnerani tassa tamarmik peqataasussaapput naapertuunneq malillugu. Ilissimmi maanna apuunniarnersi qanoq issimava Ria Jensen Ilulissaninngaanniit? Tassa ataasinngormat maanga maannarluta aallarpugut, naatsorsuutigalugu marlunngormat apuuttussaalluta. Kisianni ippassaq aatsaat apuuppugut, tassa silarlunnerap patsisaalluni. Taamaakkaluartoq Air Greenland sulipallanneratigut unittoqaraangat, allaninngaanniit unittoqaraangat, aaqqissuipalluttarneratigut sulipallattaqaat, apuulluarpugut tamatta. Ja, Flemming Enequist, ullumi tassa avannarsukkasinngoraluarpoq ualia tungaa. Aqagu soorlu una silissamik ilimasaarut isiginnaaraanni pitsaanerunnguatsiarpoq. Qanoq ilimasuppit? Tassa neriuppugut sila pisarnerlu eqqorluarumaraatigut tassa ataaseq arfininngormat tikikkatta aputikitsuararsuugamik, kisianni massakkut tassa pitsassuarmik aputeqarpugut naammattumik taavalu assorsuaq kusassarneqarnikuulluni løjpeliortunut. Tassalu taanna neriuutigaara unammersuarneq naallugu atorluarumaarlugu aamma seqineq kissarami maani iluatakkunarpoq unammisut aamma aqagu. Ja. Flemming Enequist taavalu Ria Jensen. Qujanaq apersilaarsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Timmisartorsuaq nakkartoq pillugu paasisat amerliartuinnavipput. Timmisartorsuup Airbus A320 Frankrigip kujataani 150-inik ilaasoqarluni nakkartup pilotiata aappaata timmisartorsuaq piaaraluni nakkartissimagunaraa franskit unnerluussisussaatitaasut ullumi nalunaarutigaat. Timmisartup naalagaata timmisartorsuup aquttarfiata qimallatsiarnerani aquttarfimmut matu pilotimit parnaarneqarsimavoq. Pisullu immiunneqarsimapput. Immiussamimi tusaaneqarsinnaavoq aquttarfimmut matu isimmittarlugu iserniartoqartoq. Immiussamilu pilotip aappaa aquttarfimmiittoq angut 28-nik ukiulik nipaqarani nalinginnaasumik anersaartortoq tusaaneqarsinnaavoq. L'interprétation la plus plausible, la plus vraisemblable pour nous, est que le copilote Pisimasut tutsuiginartumik nalilersussagutsigit eqqasuutaasoq tassaavoq pilotip aappaa piaaraluni timmisartorsuup naalagaa ammaannereersaarsimagaa. Taavalu timmisartup apparsarnissaanut toortagaq tooreeraalu timmisartorsuaq apparsalersimavoq. Et a actionné le bouton. Upernaakkut mamarsaatigineqarluartartut ilaat ilanngutassiatsinni naggasiutigissavagut. Upernaap ilisarnaatai nipisat kingumut takussaaqilerput. Qaqortumilu kalaalimeerniarfik alakkarterparput. Kiamuk nipisaatai. Illit, marluk. Maanna takkuteqqipput. Takkikkaangata tassa ooqanngitserterusunnarmik ullut tulleriiaat nipisatserusunnarmik ammukarpunga alakkaallu. Quligaluaruma nunguttariilerpoq. Nipisaat siulliit takkukkaangata pisiarineqalertortarput. Siulliit piumaneqartaqaat. Sakkaami maaligam kisianni akinnittuuleq. Qamnain en, to, tre-qattaasa. Unalu unarlerlu. Pisiniallu ilaat iluatsitsiniarsarivoq. Tamakkutorusuit ilaa. Ja. Tassa ilimanaq aamma sianeqqaarpunga ammut. Apeqqaartiiqqakkua nipisaateqarnersoq. Imaat 20 kroner. Aalisartoq isumalluarpoq. Sila apeqqutaasuuvoq kiatsinnissaa. Tassa pinikkiartuinnartarpoq kisianni pinikkiartuinnassaaq kiat apriilikkut. Qujanaqaaq. Mamassapput aasiit naggasiutigalugu qulaarpaa atuarfeqarneq pillugu sammisaqarfiujussaq tassuuna arfineq-pingasup qeqqaniit aallartussaq eqqaasitsissutigeqqilaaginnarsinnaavarput. Silamullu ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq, unnussiorluarisi.